Honey. So, o tlile all this way go nkopa gore o mfe tšhelete so that I can be out of Bonko's life? Ngikhathele. Ngikhathele chaos eyenzakalayo. Angisenawo amandla okuyilwisa. Umosha yonke into and everyone around you. Nna le Bonko ke second chance ya rona. Ke tla ba betere, ke tla simolola sešwa. Oh, okay. Yes, ungaqala kabusha. Anginayo problem ngalokho. Ungaqala kabusha nomunye umuntu, Marona, but not indodana yami, please. Marona, ngiyacela. Ngifuna ngizwisise kahle. Ngene. Kungene ekhanda lakho. Angisoze ngakwamukela. Uyintombi noma umfazi kaBonkosi. Not koThabethe. Ufuna ukubona ukuthi uma ungamukelwa yimina uzokwamukelwa ubani? Oh, uBonkosi. Ngoba phela kusho ukuthi uBonkosi uyena oyikho konke kuwena. If bewuyimina, ubuzovuma ukuthi indodana yakho ishade nentombazane efana nawe? Intombazane that wiped Phila's legacy ngenxa yotshwala. Intombazane eyamitha yazalela i-stepfather sikaBonko lo claim ukuthi uyamthanda. Mina Marukana ungithuka ivideo yabuka wonke umuntu. Mama, ke kopile tshwarelo ka Oh yes, you did. You did. Ngixolele. Ngoba ngihlale ngixolela kumanyala wonke owenzayo Maruna. Kodwa let me tell you this. For free. People don't marry potential. They marry patterns. And your pattern, it stinks. Leli gazi kaThabethe yiko konke kumina. Ngizoyilwela ngenze konke. Even if it means ngiphuca uBongo konke anakho. Uyamthanda ngisho. Ka pelo ya ka yotlhe. Good. Good. Let him go, Marona. Abonise potential leyanayo. Because if you don't, ingane yami izobe ikhonjwe ikhulunywa abantu kuthiwa bhekani le ndoda yayine-potential but yakulahla konke ngenxa into eyayithi uthando. Uthando olwayidestroya olwalungekho. Wadestroya yonke into. Oh. Wafika kahle. Ah, ngifuna ukubuza ukuthi ya. Hamba kanjani amalungiselelo omcimbi yabasetsana? Gabriel, se ka tlo mpotsa ka dilo tsa basetsana. Wena o tla thola feedback the day wena o mpolelela gore na o mphimpile kapa wa mphimpa. Khomzwakhe. Yona nto ozele uzoyikhuluma lena. Ee, kana ke nna nalo a robetse le monna o le ko hoteleng e lakere e seng wena. So ke na le right ya go tseba, Gabriel. E le go kompolelele man he like wa we gore ke nna robetseng le motho ene wena ke bone ka re ke joke ko wena. Okay, kahle ngamawala Mpumi. He se ka tlo mpolelela kahle ka mawala. Gabriel, every night ha ke kgone go robala ke nagana ka semele sa monna ole. He, gore mphimpile ka re ke slatenyana hela. Mpumi yehlisa umoya. Ha ke yehlise moya mpolelele Gabriel, o mphimpile kapa wa mphimpa ko mzwakhe. Ke kopa mpolelele gore ga wa mphimpa. Ke a go kopa. Gabriel. Kopa ke kopa mpolelele gore ga wa mphimpa. Okay. Bese ngithela amanzi okuphuza. Man. Wena ubheke nje angikazwa lutho ngokuthi ohlophe babathathile babafake ejele. No, o tla change channel o sa feng. O ka se bone next. Ha hona motho o tlo ba touchang ba. Ke mafia. Ha ba touchiwe ba nokuthula. Mafia. Awubheke nje ngapha imafia ngapha ile ngane belesela ukungibiza ngegama. Ka leina. E o nka mo tlhaba ka mpama a bone fandagale ka o sane same time. Yo. Oh phela le ngane lezi windi ngoba manje yilama celebrity bacabanga ukuthi bakhulu ukudlula thina. Eh? Bayakhohlwa ukuthi yithina abazali babo. Sibathwele la. I-9 months yonke. Lela phimbo eliphuma laphayana lithi mina. Nguma wakhe Wendy. Yimina futhi ongamsiza ukuthi abe yi-superstar yangempela. Eh? Hey! Nokuthula. Ya. Nokuthula wa re wa tlhalo. Ha wena o tshwere di-pipe mo o se ka mo Hey, mafatlheng ka mo. ngizalwa nayo Wendy, ngizalwa nayo. Ai, wena wa itse gore ke go tshwaneletse tsaka tse di ntlwaela gampe ke a bolelela ke re nna go bona mekenelesa ka nnako saka ne ke na le kefe ke tshwana le wena Aibo. ga ke mo mo strateng ke re ke tlhabeletsa le ntšaneng ba Wendy.